بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Suratul Arafor 23 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, agor safhar maze añára foriyar aiccí, e cóitan, cóitan ite Adamore ki goijjé, waswasa ókkol diyé, waswasa ókkol diyaré ze jonnotor maze accíl, e jonnotottú niyalai félaiyé. Zettór maze Adame Allar hotáre de asé búli félaiyé, búliyaré cóitanor waswasar maze aigiyé goi. Toi baade e Adame Allar hañsé foriyad gorér. قال ربنا ظلمنا أنفسنا. Adame hoódde ki, ya Allah, ó Allah, añárar faloiya, añára añárar nofsor uore zulum goijjí. وإن لم تغفر لنا, zodi tuñí añáráre maf nogoró, وترحمنا, zodi tuñí añáráre rahám nogoró, لنكونن من الخاسرين, añára hámaha zorur bizorur nuksan uథaiyar bútottu boni zaiyum, hosára uథaiyar bútottu boni zaiyum. Hén hoiyaré Allar hañsé foriyad goijjé. Héttor maze Allah subhanahu wa ta'ala formar, قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو. Tuáñra baaz baazor, tuáñra intú niyoli zogói, tuáñra baaz baazor ducmon. ولكم في الأرض مستقر. Ar tuáñralla zominor maze ekkán tákibolla mutaayyen goijjá wokto foijjontolla tuáñrare de asé tákibolla cómoi diya giyé, tuáñra tákibolla zaga diya giyé, ومتاع إلى حين, ar tuáñrare kessú ekkán cómoi foijjontolla tuáñrare mata diya zaibo, tuáñrare mata diya giyé e zomin yíanor maze. Aró Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? قال فيها تحيون. Allaye hoódde tuáñra hé zomin híanor maze tuáñrare zindegi diya zaibo, hayat diya zaibo. وفيها تموتون. E zomin híanor maze tuáñrare moot diya zaibo. ومنها تخرجون. Hé zomin híanottún tuáñrare niyala zaibo. Ó báiyain ókkol, Allaye hoódde hotá, Allar ayat, iínor uore kessú báfa sinta goró. Allaye ki hoódde? E zomin yíanor maze tuáñrare hayat diya zaibo. E zomin híanor maze tuáñrare arekbar moot diya zaibo. ومنها تخرجون. E zomin híanottún tuáñrare arekbar tuáñrare de asé niyala zaibo. Toi baade Allah subhanahu wa ta'ala formar, يا بني آدم، يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا. Allaye boni Adamore hétab gorér, ó Adamor aulad ókkol, ó Adamor fuain ókkol, añí tuáñrar uore libasore nazel goijjí, ze lebase يواري سوآتكم وريشا, ze lebase tuáñrar zinotore, ze lebase tuáñrar corom zagare dhakibo, ar e lebas tuáñralla baloiyare, tuáñralla cúndoijja yó. ولباس التقوى ذلك خير. Ar tokuwar lebas ziyán asé, yían óiye de bicí behétor. Yían tokuwar lebas ziyán asé, yían óiye de sobse bicí behétor. Ó báiyain, ze tokuwa aijja añárattú nái, ze tokuwa no tákonor harone aijja manúic ókkolor halot hondilla ói giyé goi, manúic ókkol de asé aijja hondilla ói giyé goi, manúic ókkolor somaj hondilla ói giyé goi, onora sinta báfana goró. Allaye hoódde, ولباس التقوى, tokuwar libas ziba asé, ziyán asé, yían óiye de sobse bicí behétor. ذلك من آيات الله. Yían Allar ayator bútottún. Allar ayator bútottún. لعلهم يذكرون. Take nosíhotor loibolla. Allar kitab ibáttun nosíhotor loibolla. يا بني آدم. Aró Allaye dhak marer, "Ó Adomor fuain ókkol, لا يفتننكم الشيطان, tuáñrare cóitane fitnar mazé no felók, كما أخرج أبويكم من الجنة." E cóitan ite zendilla goríyore tuáñrar maa baforé jonnotottú niyalaiyé, وينزع عنهما لباسهما. Tarár libasoré kéñsiyaré, tarár libasoré ki gorí félaiyé? Niyalai loi félaiyé. ليريهما سوآتهما. Táke tarár ze ekkán córom zaga, fordar mazé accíl, dháikka accíl, gúijja accíl, yiánoré de asé tará kéñsiyaré de asé, ki gorí félaiyé? Córom zagaré kúli di félaiyé. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. E cóitan adde cóitanor kobila, cóitane ite tuáñrare dekér, tuáñrare ite deké, من حيث لا ترونهم, zendilla gorí tuáñra no dekó. Ó Adomor fuain ókkol, tuáñra cóitan ítare no dekó, cóitan híte tuáñrare dekér. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Allaye hoódde aññí gorí diyí e cóitanoré woli banai, auliya banai diyí. Hon maincór? Ze manúic, للذين لا يؤمنون, ze manúic Allar kalame pak, e Qurán ibár sáñte iman no ane, Allar uore iman no ane de, mumen no de, e manúic hínor woli banai diyí, dustó banai diyí cóitanoré. Allaye hoódde báiyain ókkol, وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا. Zettót mazé e manúic ókkole honó fáheca goré, tará ki hoó? Hoóde, añára añárar bafdadare iín gorédde faiyí. والله أمرنا بها. Aró ki hoó? Hoóde Allaye añárare amor goijjé dé, añára gorídde. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do. Rosule hoór, ó manúic ókkol, إن الله لا يأمر بالفحشاء. Allaye honó fáhecar hókum no goré. Allah subhanahu wa ta'ala fáhecar hókum no goré. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Ki tuáñra Allar uore eén eén hotá hoódde, ziínor mutaallek tuáñra elóm no rakó? قل أمر ربي بالقسط. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do, Rosule hoór. Rosule ki hoór? أمر ربي بالقسط. Mor Robe amor goijjé dé, insáfor amor goijjé. وأقيموا وجوهكم. وأقيموا وجوهكم, ar tuáñra cehera ókkolore kaim goró, عند كل مسجد, hár mosjidor mazé, hár sójidar mazé, sójidar woktor mazé, hár mosjidor mazé tuáñra ki goró? Allah, tuáñrar cehera ókkolore Allah híbar mikká kaim goró. وادعوه, Allah híbare dhakó, Allah híbare dhakó. مخلصين له الدين. E din yiánore Allalla háles goró. Allah híbare dhakó mani Allar hotá iín fori fori, Allar kitab híbattú buz lo. Allah híbare dhakó. Din yiánore, e Qurán ibáre Allah híballa háles goró. كما بدأكم تعودون. Tuáñrare zendilla foóila motto tuáñrare cúruttún banaiyé, endilla tuáñrare eada goríbo, arekbar tulibo. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. Uggúa forik, uggúa jamaat hedayotor uore óiye, ar uggúa jamaat, ar uggúa forik ibár uore zolalot, gumrahi, dolalot ibár uore sabet ói giyé goi. Uggúa forik Allar kitab ibá loi hedayotor uore óiye, ar uggúa forik híbar uore gumrahi sabet ói giyé goi. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله. Kiyá? Itará cóitanore woli banaiyé, Allare bad di. Hé hotalla. Itarar uore ar uggúa forikor uore zolalot, gumrahi sabet óiye dé kiyólla? Hítara cóitanore dustó banaiyé, Allare bad di, Allar kitab híbare bad di, cóitanor kitabore etteba gorér. Hétolla tará cóitanore woli banaiyé. ويحسبون أنهم مهتدون. Tará guman gorédde tará hedayotor uore. Cóitanore woli banaiyé, cóitanor hotá loi soler, taráre tará guman gorédde tará hedayotor uore. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Allaye hoódde, ó Adamor fuain ókkol, tuáñra tuáñrar zinotoré lo, hár mosjidor woktor mazé. وكلوا واشربوا, ar tuáñra háfiya goró. Háfiya goró. ولا تسرفوا, esraf nogoijjó. Esraf nogoijjó mani Allar hotá, Allar ayator kufuri nogoijjó, esraf nogoijjó. إنه لا يحب المسرفين. Allah híbaye zetará musrifin asé, hód tejawuz goróiya asé, Allar hotáre nomanoiya asé, e manúic iínoré honó hálotor mazé muhábbot nogoré. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido, Rosule hoór, ó manúic ókkol, من حرم زينة الله, Allar zinot ókkolóre hone háram goijjé, التي أخرج لعباده, ze zinot Allaye nizor bonda ókkolólla niyalai diyé, والطيبات من الرزق, ar pakiza, paksaf rizik ókkol, iínoré hone háram goijjé. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Ai Rosul, tuñí hoóido, e zinot, e rizik iín, paksaf rizik iín, ekmattoro duniyar háyator mazé muúmen ókkolólla. Iín duniyar háyator mazé muúmen ókkolólla. خالصة يوم القيامة. Hás gorí kiyamotor din muúmen ókkolólla e rizik ókkol iín. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Allaye hoódde, e endhikka aññí ayatoré kúli kúliyaré aññí boyan gorír, hallá boyan gorídde, لقوم يعلمون, ze koume Allar hotá iínoré zanilor, Allar hotá iínottú buslor, hé koumolla. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido, Rosule hoór, ó manúic ókkol, إنما حرم ربي الفواحش, mor Robe háram goijjé, mor Robe háram goijjé fahecát ókkol, zaheri faheca, batini faheca, iínoré mor Robe háram goijjé. والإثم, guná ham ókkol, guná gorónnan, yiánoré háram goijjé. والبغي بغير الحق, nahák zulúm gorá, nahák bagawoti gorá, iínoré háram goijjé. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا, ar tuáñra Allar sáñte eén hozun cisor mazé ki gorón, Allar sáñte córik gorón, ziínor mazé Allaye tuáñráre sultán nazel nógoré, Allaye dolil lamai nóde, Allaye híinoré Allar loi córik goríbolla nóhoó. Iíno endilla sultán sára, dolil sára cis ókkolóre mani loónnan, Allar loiyaré córik gorónnan, Allaye iínoré háram goijjé, Allaye iínoré háram goijjé. Tóile mor báiyain ókkol, onorá báfa sinta gorí soó sai, eé, añára ziín amól gorír, héndilla bicí bicí amól ókkol ziín Allaye Kuranor mazé goríbolla nóhoó, añára gorír. Tóile añára Allar loiyaré ki gorír? Córik gorír. Ziín Allaye Kuranor mazé sultán nazel nógoré, dolil nazel nógoré. Ó báiyain ókkol, añára híinor uore manir, amól gorír. Aró ki hoó manúic ókkolé hoóde híin Kuranot nái. Hotá híin Kuranot nái. Hotá ziín Kuranot nái, híin Allaye tuáñre amor nógoré dé. Allah, híin Allar hókum noó. Ziín Kuranot nái, híin Allar hókum noó, báiyain ókkol. Hé hotálla Allaye hoódde, mor Rosúloré hoówa bad de ki, Rosúle ki hoór? Mor Robe háram goijjé. Eén hodún, eén hodún cisor sáñte Allar loi córik gorónnan, ziínoré goríbolla Allaye sultán, dolil lamai nóde, nazel nógoré. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ar tuáñra eén hodún hotá hoór Allar uore, ziín tuáñra nozanó. Ziín tuáñra elóm norakó, héndilla hodún cis hotá ókkol hoór Allar uore tuáñra. ولكل أمة أجل. Ó báiyain ókkol, Allaye hoódde hár uggúa ummotolla ki asé? Ekkán wokto mukorror goijjá asé. Hár uggúa ummotolla ekkán wokto mukorror goijjá asé. فإذا جاء أجلهم، فإذا جاء أجلهم. Zettót mazé ajol híyan aái zaibógoi, wokto híyan mukorror goijjá wokto furai zaibógoi, aái zaibógoi. لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ek saá ageyó nogoríbo, ek saá fisíyo nogoríbo. Loi zaibógoi Allaróttu loi zaibógoi. Ze wokto diya giyé, zaré zendilla wokto diya giyé, wokto híyan furai gílegoi, ó báiyain, wokto híyan furai gílegoi, loi zaibógoi. E tákiti, háyat tákiti, Allar hotá iínoré zanilo, Allar ayat iínoré buzílo, ó báiyain ókkol, táke cóitane Allar kitab ibár mazé ze uggúa boiyaré, agottú fisóttu aiyaré waswasa ókkol der, e waswasa iínottún basi faro fán, Allar kitab ibáre buzílo, Allar hotá iínoré zanilo, báiyain ókkol. يا بني آدم, Allaye hoódde, ó Adomor aulad ókkol, fitino Allaye dhak marer. Ó Adomor fuain ókkol, إما يأتينكم رسل منكم, zodi tuáñrar bútottún tuáñrar hañsé zodi rosul aiyé dé óile, يقصون عليكم آياتي, rosul aiyaré, rosule ki gorér? Mor ayat ókkol tuáñrar hañsé zodi telawot gorédde óile, boyan gorédde óile, فمن اتقى وأصلح, ze ayat híin loi nizor tokuwa ektiyar goríbo ar nizor nofsor eslah goríbo. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Manúic íbattún duniyair mazé hóufor zindigi gorá noforibó. Manúic íbattún kiyamotor din perecan ówa noforibó, hazin ówa noforibó. Ó báiyain ókkol, Allaye ki hoódde? Tuáñrar bútottún tuáñrar hañsé zodi rosul aiyaré, rosule mor ayat telawot gorédde óile, ó báiyain, ehón to rosul nái, Allar resala asé, ayat asé, Kuran ibá asé, Kuran ibá telawot gorá zar. Tuáñrar uore Kuran ibá telawot gorá zar, báiyain ókkol. Añárar uore Allar ayat telawot gorá zar. Allaye hoódde, mor ayat zodi telawot gorá giyé dé óile, فمن اتقى, ze ayat híin loiyaré tokuwa ektiyar goríbo, وأصلح, ar nizor nofsóre fak goríbo, nizor nofsór eslah goríbo, tóile Allaye hoódde ki, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Hé manúic híinottún hóufor zindigi gorá noforibó, manúic híinor uore honó dhor notákibo. Ó báiyain, Allaye ki hoór, gour fikir goró. ولا هم يحزنون, ar hítarattú hazin ówa noforibó, perecani ówa noforibó. Ze uggúa añára hóufor zindigi gorír, ze uggúa añára dhoror zindigi gorír, añára dhorottú niyolibálla soódde óile Allar ayator buz lo, Allar ayator ettibá goró. والذين كذبوا بآياتنا, ze manúic ókkole añár ayatoré misá banai dibo. Allaye hoódde, ze manúic ókkole añár ayatoré misá banai dibo, واستكبروا عنها, Allar ayator estekbar goríbo, dam nodibo ayatoré. Kuran fora gile, hoóde iín hoóde Kurani. Ó Allah, ó báiyain ókkol, Allaye ki hoór? Allar ayat zettót mazé telawot gorá za, ayatoré misá banai de. Allaye hoódde ze maincé añár ayatoré misá banai de, واستكبروا عنها, ayator sámne híte boçái goré, dam node. أولئك أصحاب النار. Allaye hoódde manúic iín oinwala manúic, oinwala manúic. Manúic iín هم فيها خالدون, hé oinor mazé abadul abad fori tákibo. Ó báiyain, aijja onorá soóna Allar ayat telawot gorá gile dam node, dam node. Allaye hoódde manúic iín oinwala, iín oinor mazé abadul abad fori tákibo. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. Allaye hoódde uitattín aró boro zalem hone óit fare, ze Allar uore misá eftera goré, banawoti goré, banai banai hotá hoó Allar uore, misá misá hotá ókkol. Allaye no hoó de hotá Allaye hoiyé, Rosule hoiyé, eén hoi hoi misá hotá ókkol eftera goré. أو كذب بآياته, yátoba Allar ayatoré misá banai de. أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. E manúic iínoré kitabor híssa, hítare diya zaibou, híte faibou kitabor híssa. Tar ziín nosíbor mazé asé, híssar mazé asé, kitabot goiccá, íte iín faibou, ítare híin diya zaibou. حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم, yahá tok ke e manúic iínor hañsé zettór mazé añár rosúl ókkol aibóu, Allaye hoódde, añár rosúl ókkol, رسلنا, zettór mazé aibóu, يتوفونهم, manúic híinoré wofát diya zaibóu, wofát diyaré hítararé ki hoibóu? قالوا, taráre hoibóu, أين ما كنتم تدعون من دون الله, tuáñráre Allaré bad di, tuáñra Allaré bad di har hotá mainníla de, har hotá loi soillíla de, har ebadot goijjíla de. Iín hoçé, iín hoçé? قالوا ضلوا عنا, tará juab ki dibou? Hóde híin añáráttu gaib ói giyé goi. Híin añáráttu gaib ói giyé goi. Eé? Allaré bad di zar hotá mainníla híin hoçé? Tuáñra cúraka ókkol hoçé? Haré corik goijjíla de, har hotá mani soillíla de? Héttor mazé juab ki dibou? قالوا ضلوا عنا, añáráttu híin gaib ói giyé goi. وشهدوا على أنفسهم, nizor nofsór uore nize gobá dibou, sákki dibou, أنهم كانوا كافرين, hítara kafer accíl de híyan. Yáni, añára kafer accílam, héen hoibóu. Ó báiyain, aijja háyat tákiti, ó báiyain, Allar hotá iínoré buzí lo, Allar kitab ibár uore jihád goró, Allar kitab ibá loiyaré mehénnot goró, Allar kitab ibá loi kucíc goró, Allar hotá iínoré buzí lo báiyain, háyat tákiti, háyat hotókkunor mazé, hotókkunot fúrai zaibóu goi, añára nozaní báiyain ókkol. Zettór mazé e Allaye ze ekkán tuáñre 60-70 bosór za umor diyé, háyat yían diyé, zettór mazé háyat yían fúrai zaibóu goi, فإذا جاء أجلهم, Allaye hoódde, لكل أمة أجل, hár uggúa ummotollá ekkán wokto mukorror goijjá asé. فإذا جاء أجلهم, zettór mazé ajol yían fúrai zaibóu goi, wokto yían fúrai zaibóu goi, héttor mazé wokto yían aigilé goi, لا يستأخرون ساعة, ek saá age nogoríbou, ek saá takhir nogoríbou, ولا يستقدمون, ek saá ageyó nogoríbou, ek saá fisiyó nogoríbou. Ó báiyain ókkol, Allar firista ai, Allar malaika ai, Allar ruh horoiya malaika aiyaré, ende aiyaré loi zaibóu goi, ó báiyain ókkol. Hé hotálla háyat tákiti duñrí lo, háyat tákiti Allar hotá iínoré zani lo, háyat tákiti Allar hotá iínoré buzí lo. Onorá dekór, duniyair hálot hondilla ói giyé goi, manúic ókkolor hálot hondilla ói giyé goi, báiyain ókkol. Hé hotálla e tákiti Allar hotá iínoré buzí lo, Allar hotá iínoré buzíyaré nizor nofsór eslah, Allaye añáráre nizor nofsór eslah goríbolla toufik douk. Híyar baade Allar hotá iín koumor hañsé buzíbolla toufik douk, bolák goríbolla, koumor hañsé bolák goríbolla, koumor hañsé foóñsai dibolla Allaye añáráre toufik douk, táki koume Allar hotá iín buzíyaré Allar rahámotor mazé aái fare fán, táki nejat fa fán, Allar azabottún, jahannamor azabottún koume basi fare fán. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre beggúnoré Allar hotá iín buzí loi nizor nofsór eslah goríbolla toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.